Banja, banja ndi madalitso, ndi madalitso, banja ndi madalitso. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 16 April 2025, muvi wachiponyeponye, nkhawa zochokera mbanja. Subtopic today, mkazi wa nzeru. Tikuwerenga mabuku atatu. Tikuyamba ndi 1 Mafumu chapter number 1 verse number 20 ndi 21. Ana Mulungu, tikufuna tione mkazi wa nzeru. 1 Mafumu chapter number 1 verse number 20 ndi 21, mawu apamwamba kuti ukalamba wa Solomoni, ukalamba wa Davide, atchula Solomo wodzalowa malo mwace atakalamba. Davidi atakalamba adantchula Solomo kuti ndi amene adzalowe m'malo mwake. Vesi namba 20 ndi 21, malemba kunena kuti pa vesi 20, "Ndipo tsopano, mbuye wanga mfumu, maso a Israeli ali pa inu kuti muwauze amene adzakhala pa mpando wachifumu wa mbuye wanga mfumu atamuka iye." 21, "Mukapanda kutero, kudzachitika pamene mbuye wanga mfumu ata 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 atagu atagona kwa makolo ake, ine ndi mwana wanga Solomo tidzayesedwa ochimwa." Haleluya! Tuwerengenso 2 Mafumu chapter number 4 verse number 8, akuti mkazi wa ku Sunemu. Chapter 4 verse number 8 akuti, "Ndipo lidafika tsiku lakuti Elisa anapitilira kunka ku Sunemu. Kumeneko kunali mkazi womveka, ameneyo anamuwumirira adye mkate pamenepo. Potero pomapitirirapo iye ada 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 adafo pambukirako kukadya mkate. Ndipo mkaziyo anati kwa mwamuna wake, 'Taona, tsopano ndidziwa kuti munthu uyu wakupitirira pathu pano chipitirire ndiye munthu woyera wa Mulungu. Timmangire kachipinda kosanja, timuyikireko komweko kama ndi gome ndi mpando ndi choyikapo nyale, ndipo kudzatero kuti akatidzera alowe mmenemo.'" Ndimalizitse ndi 1 Samuel chapter number 25. 1 Samuel chapter number 25, mkazi wa nzeru. Mkazi wa nzeru, chapter 25, tiwerenge verse number 23. Ndipo Abigaili pakuona Davide, adafulumira kutsika pa bulu, nagwa pamaso pa Davide, nkhope yake pansi, namgwadira. Ndipo atamgwadira pa mapazi ace, anati: "Pa ine, mbuye wanga, pa ine pakhale uchimowo, ndipo mulole mdzakazi wanu alankhule m'makutu anu, nimumvere mawu a mdzakazi wanu. Mbuye wanga, musasamalire munthu uyu woipa ndiye Nabala, chifukwa monga dzina lake, momwemo iye. Dzina lake ndiye Nabala, ndipo ali nako kupusa. Koma ine mdzakazi wanu sindidaona nyamata a mbuye wanga amene munawatuma." Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, mwana wa Mulungu wa moyo, tikuyamikani, mwatipasanso tsiku. Lankhulani ndipo tidzamva, m'dzina la Yesu, amen. Omvera, dzulo tinali pano and timafotokoza nkhani ya mitala, kuti mitala njoyipa, mitala ili nzotsatira. Ndetidaona ife kuti mamuna wa mitala amabalalika, mkazi wa mitala amambwambwana, chifukwa dzumvekanso ku dziko kuno kuti mzimayi akukhozanso kukhala ndi amuna awiri, and dzabambo zonsezo nkumakhala nyumba murondoviro, mkazi nkumapita ku ntchito, nkumadyesa azibambo onse ajati, nkumakhala bwinobwino, nkuti mkazi wathu ndi mmodzi. Iupita kuti dziko? Iupita kuti dziko, mwana Mulungu? Pamene tafika apa, tafika pa Sodomu ndi Gomora, chifukwa dziko langa langodzadza mchimasomaso, dziko langa langodzadza nkusakhutisidwa, dziko langa ladzadza kwambiri ndi amitala. Ndedzoti manena kuti kamchipembedzo chanu mumachita kulotana, mukayankha, mukayankha. Kukhala ndi akazi awiri ndi kupanduka pamaso pa Mulungu, mukayankha. Ena muli ndi akazi four four, mukayankha. Ena akazi 7 wekha, mukayankha. Ena mkazi mmodzi koma zibwenzi zili pwirikiti, mukayankha. Timanena ife kuti mitala, mamuna wake amambwambwana, ili nkuipa. Azibambo ambiri akudya zoyipa, azibambo ambiri ayikidwa mbotolo, azibambo ambiri, azibambo ambiri kuti akudziwanda dzangu kuphimbani, akuvekani chikopa cha nyama kuti akazanu musamaone ngati akazi. Mkazi wanu ngwabwino kwambiri, bwanji mukukopekabe ndi mkazi wachiwiri? Bwanji mukukopekabe ndi akazi woyendayenda? Tamverani, akuchitani mapulani, akuyikani mbotolo kuti akumangwambwambwana. Dziyasing'anga mene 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 dziko auzira azimayi awawa achiwiriwa: ukafuna umuwine mamuna ameneyi, kuti mkazi ache woyamba uponde, bweresa kuno mwana, ubwerera. Jazimayi zikumayenda m'mandamu, ndikumatenga ana aja amene angobadwa masiku osakwana, ndikukapangira mankhwala, ndikukadyesa mamuna. Mukudya zoyipa. Ndiunena ni mamuna wina, ana ake adayiwala, mkazi wake adamuyiwala, sakukumbukiranso mpaka na pano. Ana kuvutika, ana sakuphunzira, akuoneka ngati amasiye. Mamuna ali kuchiwiri, mamuna mutu mwachemu, mutu mwachemu, mutu mwachemu. Ana ake onse apangidwa delete. Why? Ali mbotolo. Ndimafuna ndilankhule ndi wina. Ngati ndini uyo, galamukani, galamukani, chokani mbotolo. Ambuye akuthandizeni, mukasamale mkazi wanu. Ambuye akuthandizeni, ana anu akuvutika. Ambuye akuthandizeni, ana anu ali ma orphanage. Ambuye akuthandizeni. Chifukwa cha mitala, pano chilichonse chasokonekera. Timanena kuti abambo ena adadya mtima wa galu, moti mkazi wachiwiriyo amakhoza ti kwacho kwalalatira olo kwathamangisa, choka, mmene amachitira galu muja, kummenya. Choka, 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 choka. Amadzabweranso wina, mudzampeza mzibambo akulalatidwa, asiya mkazi, asiya ana, koma zimene akunchita mkazi winayo, kunyoza, kumulalatira, achoka, achoka, akapita ngaruko mene makhalira galu muja, akubweranso. Natembo, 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 nda zonse zija ndayiwala, olo wandinyoza, olo wandinyoza, zonse zija ndayiwala. Mtima wa galu. Njoyipa mitala, akazamalodzana, njoyipa mitala. Ndikunena ndi mzimayi wina, period yosayima. Pajatu kumitala amakhala ndi duty roster: wiki ino ndi yanga, wiki ino ndi yako. Ndi akamachoka nyumba iyi ya mkazi, ya mkazi wachiwiri, kupita nyumba ya mkazi woyambayi, mayi uja akangamba kumene kuja, period masiku onse 7, mpaka na mamuna kuchoka kwa day yanga yakwana, tabwerani kuno Mr Chintengo. Akangobwera mbali zabwinobwino, ndipite nyumba ija ya nzako ija, period. Ena kulodzedwa ndi mamunayo, kungopita nyumba inayo osayenda. Mwandimva? Basi, mzimayi wina kudandaula, amunanga bwanji, chuchitika nchani? Akangochoka nyumba imene kupita nyumba inayo, bwinobwino. Kutenga asibambo ambiri atha kulodzedwa, asibambo ambiri ambwambwana. Musamale ni mitala. Mitala nthawi ina zimayi amangopangana, o tikukangana chifukwa cha mamuna, amangokupha mamunayo, mufatu mwansanga. Inuyo madala, madala, ngati simusamala kukwirira anthu mwansanga ni mitala, chifukwa kutsogolo wina dzapsa mtima, bwanji tingupha iyeyi, atsogole, tonse tipuse, tonse tinyare, chifukwa chakuti mamuna adali wanga, koma ngati andilanda, bwanji angotsogola, tonse timuone mkazi mzanga akunyada ndi mamuna wanga amene ndachoka naye kutali. Madala, ngati simusamala akukwirirani. Njoyipa mitala, chokanikoni kumitalako. Haleluya! Ndinako kutsimikizika mtima kuti Mulungu akulankhula ndi wina wake. Misozi ikugwa ndi kulankhula pano. Wina wake mtendere alibe, kuti zonadi Ambuye mukulankhula ndine. Ma comment adzuwa zibambo anabwera: "Abusa, mukulankhula ndine. Abusa, nanga akuvutika. Abusa, ndikubwerera. Abusa, ndikupita." Mulungu sadzaupepusa mtima osweka. Bwerera pana msuzi wako, bwerera pana phiri wako, bwerera pana tembo wako, pita kwa Samaria nako mwasanga. Lerolo, lero tifuna tikambe za mkazi wa nzeru. Titanena za kupusa kwa mzimayi, lero ndimafuna ndikuwuzeni kuti mkazi wa nzeru amatani. Ndabweresa zimayi atatu, koma ndachita mopasa kwambiri lero. Omvera, mkazi wa nzeru ndi apa tikuona zimayi atatu. Tili ndi Beteseba, tili ndi Abigaeli, ndiye tili ndi mkazi wa ku Sunemu. Azimayi awawa amakopa mtima wanga. Azimayi awawa si azimayi wamba. Azimayi awawa amachosa nkhawa. Azimayi awawa ngapaderadera. Chidachitika nchani kwa Beteseba? Baibulo anena kuti Davidi atakalamba adaneneratu wodzalowa ufumu ndi Solomoni. Solomoni ndi mwana wa Beteseba. Baibulo ikunena kuti Davide uja atakalamba, ana ake ena adayamba kudzozana okhaokha ufumu. Adoniya adatenga mbumba napita kutchire kamudzodza ufumu kuti iyeyi ndiye mfumu. Achina Yowabu ndi mbumba yonse idakadzodzana mpaka na madyerero adakachitika kutchire, anthu nkumapanga liyo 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 liyo, Adoniya yemweyu, kuti wa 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 Adoniya edi adamdzodza, kudaphedwa mbuzi, kudadyedwa, koma kutchire. Kodi ufumu timadzozana kutchire? Kodi ufumu umachitika makabisalira kutchire, kuminda? Mesa madyerero a mfumu amakhala m'mudzi? Perekani, perekani wa mfumu amakhala m'mudzi. Dzandidabwisa zachitika kutchire. Ndiyakuti Israeli yonse idagwedera nkumanena kuti popeza kuti Davide akalamba, ndiye kuti ali pa ufumu tsopano ndi Adoniya, mwana wamkulu wa Davide, pamene Davide mwini adanena kuti m'malo mwangamo akudzalowa ndi Solomo. According According ndi Mulungu kumwamba adachita kumuza, wadzakhala mfumu mwa ana ako onsewa ndi Solomo. Ndasankha Solomo mu mbumba mwa ana mchuno mwako, osati dzana dzako dzinadzi. Now Adoniya ndi gulu lake adapita kadzozana okhaokha popanda Mulungu. Mukamadzozana nokhanokha opanda Mulungu, mumalumanako. Ndiye mudzi utagwedera, anthu atazunguzika kuti Adoniya ndi mfumu, dziko litazunguzika, malemba anena kuti Beteseba, mkazi wa Davide, mzimayi wa nzeru, mzimayi woganiza, adabwera kuli mwamuna wake Davide. Adafika pali Davide: "Mbuye wanga," kuzimva nzeruzi, "mbuye wanga mfumu, mbuye wanga, maso a Israeli ali pa inu. Kudziko kuno kuli chimpwirikiti, kudziko kuno kuli liyoliyo, kudziko kuno kuli zochitika, Israeli asokonekera." Ndi akubwera mkazi wa nzeru: "Mbuye wanga mfumu." Ndimafuna mumve kuyambako: "Mbuye wanga mfumu, maso a Israeli ali pa inu kwe. Mudanena bwino kuti odzalowa mu ufumu wanu ndi Solomoni. Mudalengeza, dziko lidamva kuti odzalamulira dziko ndi Solomoni. Maso a Israeli ali pa inu kwe. Mbumba, nduna zonsezi, ma MP onsewa, maso awo ali pa inu kwe. Ena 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 azimayi komanso mbumba ina yasokonezeka. Zikuchitika mdziko muno si zimene mudanena." Akubwera: "Mbuye wanga mfumu." Kodi azimayi mukumva liwi? "Mbuye wanga mfumu, maso a Israeli ali pa inu kwe." Mzimayi wa nzeru amamulemekeza mamuna. Mzimayi wa nzeru ndi nzeruzi, mukumva amene akumuyitanira? "Mbuye wanga mfumu." Dzadzimayi dzalero dzilibe ulemu, mamuna dzilemekezedwa. Beteseba, mkazi wa nzeru, Beteseba akuti, "Mbuye wanga, mbuye wanga." Azimayi ambiri mukuononga mabanjanso mwanu. Mwamuna sakulemekezedwa yayi, mwanu kukula mtima. Ena kaya ndi sukulu, kaya ndi chizungu kaya, Mzanu, mukumumva mzimayiyu? "Mbuye wanga mfumu, mbuye wanga, maso a Israeli ali pa inu, mbuye wanga." Inu mukamati amachita kutchula dzina, Amachita kutchula mamuna, kutchula dzina. Kodi chintengo dzinalo? Haleluya, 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 haleluya! Richard, Richard, kodi inu Richard mukunena ini ndani yanu? Aya ndi amunanga, si mwano umene pali nzeru. Tamamulemekezani mamuna. Mukunena mwalanda ndani chipongwe chimenechi? Mkazi wa nzeru Beteseba akuti ni mamuna waketu: "Mbuye wanga mfumu, maso a Israeli ali pa inu kwe, akudikirira inu Israeli." Vesi namba 21 akuti, "Koma ngati Mulungu angakutengeni inuyo ndikumwalira kusiya zinthu zisadakonzeke, mbuye wanga, dziwani, ine ndi mwana wanuyu Solomo tidzakhala kapolo. Ine ndi mwana wanu Solomo tidzakhala opanda dongosolo. Mbuye wanga, mukonzeretu zinthu musadamwalire. Mbuye wanga, chimene mudanena chija muchichite. Mbuye wanga, longosolani zinthu. Mbuye wanga, mbuye wanga, mbuye wanga." Amama wanzeru, mkazi amamulemekeza mamuna, amamulemekeza. Tisamachite kuyitanizana mayina. Chizunguchi chitonongera mabanja. Mundimva mama? Mukamati henele, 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 ana akumva. Mwabereka naye ana atatu henele, simungampaseko ulemu? Simungamwitaneko darling? Chizunguchi chikuononga, chizunguchi. Mzimayi nzanu akuti, "Mbuye wanga, Ngakhale Sarai ankamuyitana Abrahamu mbuye wanga, mkazi wa nzeru. Pano Beteseba akumuyitana Davide mbuye wanga. Inu mukamanena dzina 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 mwadzitengera kuti Emmanuel Johnny Chingerezi bwanji, ndinu mtundu wanji wa munthu inu? Ndi muyuda wanji wa mwano chonchi m'banja mwake? Mukhale ndi nzeru onga Bereseba, mukhale ndi nzeru onga Sarai, mukhale ndi nzeru zodziwa kumuyitana mamuna momulemekeza mbuye wanga. Achitotsindika mbuye wanga, maso a Israeli ali pa inu khwe. Mudziwa atatha kunena mkazi mwa ulemu chonchi, mkazi wa nzeru akuti pompo David adayitanisa zinduna, tabwerani kuno, tabwerani kuno, basi tamdzozani msanga, mdzozeni Solomo. Pompo pompo Solomoni adadzozedwa ufumu. Pamene ena akudyerera kutchire kuja ndi Adoniya adangomva kuti "Ii, David alengeza pano Solomo adzozedwa kale." Zimaufumu zakutchire zidathira kutchire komweko, zidachika ifa ya mkazi wa nzeru, mkazi wa nzeru. Haleluya! Watuma Mafumu chapter number 4 verse number ziti 8, paliso mkazi wa nzeru waku Shunemu. Bible nakuti kudali mkazi womveka, Chichewa china wotchuka, wodziwika. Mudzali akazi ena sinotchuka ya amakudziwani ni m'mudzi mwanumo, ena amakudziwani ni aneba anu, mumangodziwika kutchalichi. Koma mzimayi uyu adali omveka, wodziwika pa dziko ponse kuti pali mzimayi olemera, mzimayi wa ulemu, mzimayi mpondamatiki, mzimayi okongola, mzimayi wa pabanja, mkazi wa ku Sunemu, wotchuka, wodziwika ndi mbumba yonse. Nde malemba onena kuti mzimayi uyu nzeru zake zili apa. Adafika kwa mamuna wake, "Darling, pamudzi pano pamadusadusa man of God, munthu wa Mulungu ameneyi tikufuna timtumikire, munthu wa Mulungu ameneyi tikufuna timdalitse, munthu wa Mulungu ameneyi timmangire kanyumba, munthu wa Mulungu ameneyi nyumba motiyikemo bedi, nyumba motiyikemo choyikira nyale kama, nyumba motiyike zofunikira zonse, adzalowa nyumbamo, adzadye nyumbamo, adzadalisike nyumbamo." Koma akulankhulayi ndi mzimayi, akuza amuna ake zabwino zoti timtumikire, timtumikire Elisa, mkazi wa nzeru. And chidachitikadi, pamene banja dali ndi chosowa cha mwana, arangotha kudya, arangokhura mimba zawo, atadamwitanisa mzimayi, "Uli ndi vuto lanji?" Akuti, "Ndimakhala pakati pa abale." Gehazi kuti, "Mwana alibe." Mtumiki wa Mulungu Elisa kuti, "Chaka chammawa nyengo ngati inoyo udzakhala ndi mwana." And mwana adapezeka. Why? Mzimayi wa nzeru adalandira alendo ofunikira. Mzimayi wa nzeru odya ndi ena chuma chake. Mzimayi wa nzeru ofika kwa amunache nkumapempha, "Tichita izi." Mzimayi wa nzeru, mzimayi wa nzeru. Haleluya! Mukutha kumuona mzimayi amene mpaka na Elisa kudalisika, kandi suti adavala, kandi nyamazo adakwasula, koma kuti afike pamudzi pamenepa, mzimayi, mzimayi. Bwanji alendo achaka chino afike kunyumba kwathu? Mzimayi. Abishopu akabwera bwanji adzagone mnyumba mwathu? Kuuza amunake. Mzimayi. Muli bwanji azimayi nonse? Tikukamba za mzimayi wa nzeru amene amamanga banja lake ndi manja ake, mzimayi wa nzeru amene amathandiza mamuna kuchita bwino, mzimayi wa nzeru. Pa 1 Samuel 25 pali mzimayi and pali banja, banja limene ndi abambo Nabala ndi mkazi wawo Abigaili. Malemba amanena kuti Davide adatumiza nyamata ake kuti, "Tamva zoti Nabala akusenga nkhosa zake." Pita ndakakupasenikoni ndiwo, popeza tili kutchire tidatetezera mbuzi zake ndi ng'ombe zake, akupasenikoni kuti tidzakhwasule tidzaotche. Atapita nyamata a Davide kampeza Nabala ali bize popha mbuzi zake ndi nkhosa, ndi atafika kuti Davide atituma mutipaseko nkhosa yowotcha, bwana ali ndi nkhuli afuna nawo nyama yowotcha. Nabala adayankha nyamata a Davide akuti, Davide nda kuti ndimpase nkhosa kaotche? Ndine m'bale ake? Ndine wopenga pomwepa kuti ndisakuoneni maso? Chokani pano. Anyamata aja adabwerera kamuza Davide kuti Nabala atinyoza, achita kunena Davide ndani, mwana wa Jese ndani? Ndiakuti Davide adati, ndidalakwa chani pa Nabala kutetezera nkhosa zake kwa mimbulu ndi afisi ntchire? Ndidalakwa chani pa Nabala anganyoza angatukwane? Ndiye Davide adalumbira, pali Yehova, Jehova ndilange ngati dzuwa ingalowe ndisadasalaze za Nabala, ndisadaphwasule bwa Nabala. Adatenga nyamata, mifuti m'manja, maura m'manja, miyala m'manja, lero tikukaphwasula bwa Nabala, ayankha mwachipongwe. Ne adona Abigaili, mkazi wa Nabala, atangotuluka nyumba, nyamata ake adamuyandikira, madamu, Davide adatumiza nyamata pano kuti apasidweko ndiwo, koma amunanu zimene anena, amunanu mene ayankhira, aanyoza, aatukwana anyamata a Davide. Davide kuti mbuzi zizikhale ndi Davideyo, kuti ng'ombe zizikhale ndi moyo zisagwidwe mchimbalangondo kutchireko ndi Davideyo, koma mamuna wanu ayankha mombwambwana, ayankha mobalalika mota. Nyamata achakamuza Davide, zedi pano paipa pano. Davide chimadziwa nkhondo, Davide chimaphwasula, Davide chimapha, adapha Goliyati, palibe amene amalimbana ndi Davide ndi kupambana. Adona, chonde chitanipo ni kanthu. Malemba anena kuti mkazi wa nzeru Abigaili adagwira nkhosa, kukazinga nkhosa msuzi pompo, ndikuuza anyamata, tiyeni mundiperekere tikapepese, tiyeni mundiperekere tikapepese. Kukwera pa galeta awo, masiku ano ndi bwa akwera pa Ranger, tiyeni pipi munsewu monse mumahazard, ng'ani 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 ng'ani. Pamene Abigaili akupita kapepesa atatenga nyama yotcha, ndi pamene David ali ni mifuti kuti tikupita kabwezera, tikangopheratu ndikusalaza zonse za Nabala. Adakumana pa msewu gululu, atangokumana adatsika pa galeta, adalibe mwano. Mkazi wa nzeru amakhala waulemu pompo pompa kuti adagwada pansi kuchita kulamba modzigubuduza, mbuye wanga mfumu, pepani, anyamatawo atabwera nkuti ine palibepo, anabwera kufuna nyama ine panalibe, apeza chimamuna changa, chimamuna choipa, chimamuna cha phunzo, chimamuna chodya chokha, chimamuna chopanda mwambo Nabala. Monga chidzina chache chilili chinabala, mtima wachenso ngoipa onga dzina lake. Khululukani mfumu, khululukani, mungalimbane Nabala kutenga asilikali onse wakuti mukaombere Nabala, kanyerere kachabechabe, chimamuna chombwambwana, chimamuna chopanda nzeru, chimamuna chopanda mfundo, chimamuna choipa. Mbuya wanga, tengani nyama idzanja lanu, uchimo wa mamuna wanga ubwere pa ine. Pepani, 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 khululukani bwana, pepani, pepani, pepani. Mkazi wa nzeru amapepesa mulandu wa mamuna wake. Mkazi wa nzeru amavala milandu ya mamuna yacho khala yache. Mkazi wa nzeru amatsitsa mkwiyo wa mfumu. Mkazi wa nzeru amatetezera banja lake. Mkazi wa nzeru amambereka mamuna kumbuyo. Haleluya! Davide mpaka na mtima kutsika, chabwino, mmene wachitira nzeru zako ndi ulemu, mwayi ukadapanda kulo kufika iwe ngadakuphani nonse lero. Pomwe pakwaza nyamata, tiye tibwerere, tengani nyama, tengani msuziwo, tiye tibwerere tikadye zimenezi. Pomwepo David ndi nyamata chadabwerera. Chidapangisa bwerera ndi chani? Mkazi wa nzeru. Ndimafuna ndikuchenjezeni amayi, muli ndi udindo watetezera amuna anu. Ena muli ndi amuna oipa okonda kunyoza David, muli ndi amuna oipa, tetezerani. Ngati simutetezera inu, Zedi papasuka pamenepo. Chuma china chikusosokachi, azibambo amwano onyoza azitumiki, azibambo amwano onyoza Davide, zimene zizampangisa Yawe kufuna kusala za chuma. Mkazi wa nzeru amangodzuka ndi chopepeseracho nkupita nacho pamaso pa Ambuye. Amunanga ngoledzera, amunanga ngombwambwana, Ambuye khululukani, mamuna wanga musamuwerengere, uchimo wa amunanga ukhale pa ine, ine padalibepo, ndi cholinga chakuti moyo wa amunanu upitirire. Mkazi wa nzeru, mudzalemekeza amunanu. Mkazi wa nzeru kumumulimbikitsa mamuna kuchita zinthu za Mulungu. Mukumaona mkazi uyu wakusunemu akumuza mamuna aje, timange nyumba ya munthu wa Mulungu, amene akhoza kumuza mamuna aje kuti tigule simenti yakutchalichi. Mkazi wa nzeru akhoza kuuza amuna ake, ku church kulibe keyboard, ku church kuja, ku church kuja pofunika mipando, m'church muja, m'church muja mukusweka gome, m'church muja. Mkazi wa nzeru amamuza mamuna waje kuti chuma chawo chikatumikire ku ntchito ya Mulungu. Mkazi wa nzeru, mkazi wa nzeru, ana amasiyewa amunanga bwanji titengeko awiri taphunza school fees. Mkazi wa nzeru amamvera mamuna wake. Mkazi wa nzeru amakonda mamuna wake. Mkazi wa nzeru amamkumbutsa mamuna wake chimene Mulungu adanena. Mkazi wa nzeru amatchinjiriza banja lake. Mkazi wa nzeru amayima kumbuyo kwa amuna wake. No, amuna anga ndimakonda, amuna anga sangachite choyipa, amuna anga. Zimenezo ndiye nzeruzo. Akazi oterewa amayimanga banja lawo ndi manja awo. Haleluya! Tetezera, tetezera. Mkazi wa nzeru, mamuna akangobwera ngati ukuthamanga kamulandira, darling, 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 iyi ndinakusowani, munasowa m'maso mwangamo munali mdima, ndikamakuonani, ndikamakuonani mtima kwangako chimwemwe, ndinu zonse zanga. Hug. Mkazi wa nzeru, mkazi wa nzeru onse ndi mamuna wake, tiyeni mukasambe, tiyeni mukasambe. Mkazi wa nzeru, mkazi wa nzeru amasitira amuna ake zovala zawo. Nsapato ya mamuna kumangokhala bi onga ngati akuchoka pachiri, mamuna akusamba kuja, mkazi wa nzeru nsapato limanja kalekale, akupolisa kalekale, kwa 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 kwa. Mkazi wa nzeru, ndikuti mkazi wa nzeru ameneyo sokose mamuna mpaka nakuchita kununkha. Mamuna akangovula nsapato, mkazi wa nzeru amachosa masokosi onsaja kuponya m'madzi pomwepo ndikuchapiratu pomwepo ngati ili imodzi kuti mawa avalenso popita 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 kuntchito. Mkazi wa nzeru, mkazi wa nzeru, mamuna valavala, tabwerani ndikuoneni, simudapisire bwino. Palisani apa, takonzani chonchi, kolalai takonzani chonchi. Mkazi wa nzeru, mkazi wa nzeru, mamuna ali kuntchito, ka message, mwayenda bwanji, zikuyenda bwanji kumeneko, ndakusowanitu. Mkazi wa nzeru, mamuna zichita kumva mtendere kuti mkazi wanga andisowadi, ali yekha yekha, ndikufunika ndipite. Mkazi wa nzeru, mkazi wa nzeru sayamba milandu kuchipinda. Mkazi wa nzeru, mkazi wa nzeru zikavuta amapembedzera, amasala kudya. Mkazi wa nzeru, mkazi wa nzeru, mkazi wa nzeru, mkazi wa nzeru samangorena nkhani zace kwa wina aliyense, amakhala wachinsinsi. Mkazi wa nzeru. Haleluya! Beteseba, Abigaili ndi mkazi wa ku Sunemu atiphunzitsa china chake azimayi, atiphunzitsa china chake azimayi. Mwapita kunsika kugulako shirt ya mamuna, kugulako kenakache kamkomiya wa mamuna. Mkazi wa nzeru, mundimvaka kakantedzako kazinga kankaswiti. Mkazi wa nzeru, mamuna ano makonda cha, ndikufunseni amayi, mamuna wanu pa chipatso amakonda chani? Mmachidziwa chipatso number 1 pa mtima pa amuna anu ndi chani? Drink imene amuna anu amakonda ndi chani? Mmadziwa? Ndi juice uti amune amene amuna anu amamkonda kwambiri? Ndi masamba mtundu wanji amene amuna anu amakonda? Ma vegetable mukadziwa? Ndi chakudya chanji chimene amuna anu amachikonda? Ndi nyama yanji amakonda? Nkhuku amakonda, amakonda chicken, I mean beef, ya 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 ya, nkhuku, chicken, beef, eh, eh. Haleluya! Amakonda nyama yanji? Wina mamuna okhala naye zaka 20 mpaka napana kukanda mutu mwacho kuti amunanga amakonda chipatso chanji, sakudziwabe, sadziwabe kuti drink amunake amakonda iti, sakudziwabe mpaka napano ya mkazi wopusa. Mkazi wa nzeru amadziwa amunanga amakonda ndiwoyo kazinga. Mkazi wa nzeru amadziwa amunanga amakonda masamba otendera. Mkazi wa nzeru amadziwa amunanga amakonda mtedza. Mkazi wa nzeru amadziwa amunanga amakonda tropical. Mkazi wa nzeru, haleluya, wanzeru amayimanga yekha banja ni manja ake. Akundidalisa ine Beteseba, maso a Israeli ali pa inu kwe. Pewani kumaitanana maina Felekesi, Henere, Mariasi, inu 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 inu. Pewani kuitanizana maina iwe banda, inu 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 inu. Beteseba kuti mbuye wanga, mbuye wanga, maso a Israeli ali pa inu kwe. Mbuye wanga, simungalemekeza amunanu. Mawa mundilondole. Atate, mu dzina la Yesu, mthandizeni mayuyu akhale wanzeru, waulemu, wothandiza mamuna wace kuchita bwino, mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.